ngarangan denai ini ko di pasawangan galau hati menentukan dua pilihan. Abi ko rasa cinta di dado denainan pertama udah sayangi mangat kini ko jadi nan kedua bare sabalah rupanya naraco cinta muka sweet menabuh mimpi membuat harapan nan indah pasti salah di denai nan indah pandai membedakan kasih jogurawan sayang harok kain basulam ame jodenai dia kamarin do cinta tali kasih danlah tajalin baru kini adia bakato ria-ria ayo di muaro tanang membau karamu indah disangko adia menyimpan rasa salamoko kita bangkawan udah sampai denai pamanjo maaf denai talanjut cinta relakan denai menyayangi walau indah mungkin udah kadenai miliki. Abi ko rasa cinta di dado denainan pertama udah sayangi mangat kini ko jadi nan kedua bare sabalah rupanya naraco cinta muka sweet menabuh mimpi membuat harapan nan indah pasti salah di denai nan indah pandai membedakan kasih jogurawan sayang harok kain basulam ame jodenai dia kamarin do cinta tali kasih danlah tajalin baru kini adia bakato ria-ria ayo di muaro tanang membau karamu indah disangko adia menyimpan